Sadag. Napalabas, nagsarak da Don Amado ken Don Fausto, maipapan ken ni Laika. Nakuna tinaud-udi akayat na kumanga ibutaktakan ti amin, ngem panpanunutin na ti pan nakaiskandalo ni Laika. Iti sabali abangir, itultuloy ni Nana Simang timang palpalagip ken ni Laika. Tapno saan nga agbiddot daytoy, ket saan akabilin ni Doña Caridad. Kabayatan na, kinasarita ni Misty ti Amana. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! I'm sorry, Papa. Amumat ama kumikumak itinegosyo nga intelekyo kanya. Sabagay, maawatak dayta, iha. Agyamanak na kasta. Kat, kumusta kayo, mat, Papa? Kaya't ko asawan, anya tinakakumikuman nyo iti kalabas. Amumat siguro aman mano arumwarak ita. Itay, nagsara kami ka ni Amado. Nagbanding kami. Kalpasan na, nagawid akmet lang. Papa, sapay la kumata saan nyo at agidaksan da ito asaludsudak kada kayo, ha? Anya dayta, iha. Saan ngamin ama punas iti isip ko tinaibagayo kanyak iti na minsan? Nga anya? Tinasauyo kanyak nga adda kabsat ko. Anya? Kaya't ko ama-aman tipod no, Papa. Iso apang nga asiyo kumate ibagayo kanya. Misty. Saan ka diyan nalawag ken kadayjay, anak ko na? Nasaya at kuma no adda kabsat mo. Papa. Nalabit ang nagbidutak lang iti na isawang. Ket sabali maten tinangipagarupam iti imbagak. Pangaasim iha. Imbagak maten ken ka. San arumbeng apagtaktakam pay apanunutan ti maipapan iti dayta banag. Kamalilang tinangag mo idi. Iso please, iha. Gusto ko man. Saan tan apagsaritaan ti maipapan iti dayta abanag. Panagkuna katawanan ti pagbaliwan ti amin, iho. Bayat ti panaglabas ti aldaw. Kumarkaro mat tinaalas nga ugali ni mamam. Papa. Diyakon amuno anya ti aramidak. Apay nga minaya, Papa. Anya man ti naramid na. Sabali man ti pagarup na ngay naramid mi kini Fausto. Anya? Nakababayin kini Fausto. Numamuan na daytoy ang mapaspasamak. Iso ajak ibagbagakan ko na. Papa, nasingid kayo ka ni Don Fausto. Nalapit ang maawatan na mo't ti amin no bilang laen. Albert. Saan mo't nga akikiti pa nagpampanunot na saan ka di? Oh, sa bagay matkit di. Ngam uray ka sa no. Mabay naklata. Ibay nak jay inam. Iso nga aginggat mabalin. Diyak kayat amamuan ni Fausto, ti panagat atap ni Caridad. Kabisado ko ni Misty. Saan ngagsardeng dayjay? Itilangan jar na nagsaludsod itay. Talaga nga interesado ang mga mo itipod mo. Tirigat na. Amok nga ramidin na ti amin. Tapno maduktalan na ti kayat na aduktalan. Kasta ngamin ti kababalin ni Mistikat. Agingga asan ama kontento dayjay. Saan ngagsarteng. Kaday ta tinas ka na maliklikan. Amangan kit di no mangisayangkat iti bukod ng investigasyon. Tapno maamuan na lang ti agpaiso. May papan itinasaok kan kuana.
Sana mabalin amaamuan natin may papan kanilay ka. Aging ga ajak na panunot ana imbag. No niya terumba nga maaramid. Tikayat ko. Natalgad nilay ka. Inton maamuan ni Misty nga anak ko nilay ka. Tano maamuan na itan tipod no. Sigurado akaasi nilay ka. Ket dayta tijak kayat amapasamak. Nana, inuman yung tigatas yun. Ay, si kamot Laika. Apay aka na yun apa inuman nak itigatas, sakbay ang maturog ak. Masapol yu dayta. Ay na, agyaman ak balasang ko. Sige tayo nakipanidya kusina to'y naginuman nyo. Ay, saanen? Inton bigat ton. Maturog kakit din. Ang mga no iperson dito kwarto, Nana. Kanayon ti panagispray ta iti pestisidyo. Iso nga awan ti ipas ditoy. Nana, Ngala, maturog kakit din. Saan kan amapan ijay komidor? Narigatan. Amangan no addapay saan anam namaan na mapasamak. Anya tinapasamak, Misty. tinakdaran na timbaga na ang nagbidot laang iti insawang na iti. Amangan mo't ngamin no iso at talaga tiagpaiso. Dan, kabisadok ni Papa. Saan nagbidot day jay? Nang runa no may papan iti personal abanag. Anya? Day tati agpaiso. Iso asaan lata amapunas ti panagduwa-duwa. Misty? Kat saanak nga agsardang, Dan. Ngamni. Kas iti kunakon. Saan ka nga agapura? Ininot lang. Wan, di kagdanag. Aramidak day ta. Nasayaat. Narigatan numabisto ni papam nga dakayat mo adoktalen. Nakarkaron nga agilimod da jay no kasta. Ay, naimbaglakit din tada ka kanayon amang palpalagip kanya. Imbagak mo't ngaminan kin ka. Sa anak to amapukaw iti sibay mo, aging gaaka sa pulan nak. Ngam no si kanton amis mo timang papanaw kanyak. Di tanton nga umadayo ak, Misty. Jak kayat daytoy insaganam nga armosar si Kasimang. Senyora. Mangisagana ka iti sabali apotahe. Kartingam. Matungpal, senyora. Itaman pa'y adi mo kaya tinaisagana. Ket paboritom dayta, karidad. Anya aya ti bibiyang mo? Jak nga rod kaya? Ngem paboritom tinsagana ni Simang. Nauma ako ni ti kasta amakan. Anya. Dayta ti agpaiso. Iso adjakon kayat. Iso amabalin ka di, amado. Di ka man makibiyang. Noomdasan kan ka tinaisagana nga armosar. Mangan kalatan. Saan kan amakibibiyang itinuan niya ti kayat ko. Naawatam? Ala. No isuti ko nam. Isong arod ti matungpal. Noong manugot ka na si Mang, siya kundi mangisagana iti armosar ni Senyora. Laika. Nalipatan nyo ka din, ama isa kadagiti pag-aayat kong aramiden kat ti agluto. Ha? Anyat amuyo. Amang ano magusto ni Senyora ti isaganak apara kenkwana. Ay, alaman nga rod. Agam saan ta nga ibagbaga asika tinagluto iti armosar na. Maawatan ka, Nana. Nasaya at mat. Jak ngamin kayat anakarkaro nga agungat kan ka. Sige, Nana. Mabit lang nga rod. Isagana kong ti pagarmosaran ni Senyora Caridad. No sakti damagam dito'y panyero. Ay na, agparparikutan. May papanitian niya. Asino pa'y kuma? May papan kini karidad. Panyero. Nga mikagkaguma kalapdan ti agpungtot. Jak kayat madadahal ti aldaw ko. Kasayatan da ita. Ay, Apa nagsanay kay tinauneg, panyero? saanin anas kinadamagang panyero. Ang bumon ti makagapo.
Sa bagay, Ewan gayam. Anda ka din na panunot mo awagas ang mabalinta nga isayangkat, Panyero. ladingitak panyero. Gamawan pa iti may singasing ko. Sana bale, tano makapanunutak, awagan ka adagos. Mama? Oh, anya mo ti masapol mo, Albert. Naipaurnos kundi side mirror telugan nyo. Mapunas mo't nga tanti pong tutyo, mama. Kasano ko maamapunas ngay? Kemaro kitdi. Tas ikamanan tinangarami di ti pamuspusan. Tapno masulbar ti parikot jay buwisit na babawnan. Anyan ti kasta pa nagsasauyo, mama. Anya ko matidakas iti panagsasaok. Awan, mama. Sige, panawan kayo. Agdadata at talaga aday jay alay ka. Ti sakit ti anak ko. Nakarkaron nga agburak ti darak iti dayjay abbabaunan. Ngam sige laang. Makakita ak tulatta iti napimpinta sa guntaway. Kat ipapas ko ti mangdusa ken kuana. Dagito'y kadilaang tinaskan apirmaak ita, Dan? When misty, awanin ti sa bali. Nasaya at mat. Makarwarak apaman ang mapirmaak dagito'y. Ha? Sa di naman ti papanam? Agdala si kaswak. Maipapan iti kayat mo adoktalen? Wan, Ala, agannad ka, among mas daawak man kan ka, Dan. ha? Apay misty? Ide, nurumwarak, lapdan nak. Nadinak malapdan, surutan nak asililimat. Ngam ita, ibagampayan nga agan nada. Gapot ay sumatirong bang nga ibagak. San ka di? Iso nga agannad ka kuma, misty. Di nakpakadanagan, Albert. Kanayon nga agan nada. Nasayat no kasta, Laika. Albert, mabainak. Iso ano mabalin? Uray no ikisay mo langan iti sweldok ti gastos mo ang nagpatarimaan iti lugan ni senyora. Ah, Jakmat kaya ta? Laika, awan ta nyaman na dayjay. Manumot lang yung dayjay ngay. Nakababain. Awan ta rin ba nga pagbainam? Albert, Basit labanag dayjay. Katawan ta nyaman na. Tinapateg, naurnuson tilugan ni mama. Aging kami na sana naurnos dayjay. Adala ta pambaran na ngagpungtot yun ka. Ketjak itulok apagaramidan na kamanin iti saan anasayaan. Saan ang balinday ta, Laika? Adamot gayam sa bali aputahi nga amom nga isa ka na. Ngam orayam pay laang anak apong tutakan ka itay bigat, siman. Senyora, No maminsan, amomon ti aramidam. Jak kaya ti kanayon ngay dasar mo, makapauma. pasensya kayon, senyora. Ambok ngamin a paborito yu dayjay. Iso nga isumatin sa ganak. Oray no paboritok. No kanayon nga iso ti dasar mo, maumaak. Naawatam ka di, simang. Wan, senyora. Nasayaat mo. Nagustuhan natin sa ganan ni Laika itay bigat. Ibagak day takan ni Laika. Rumwarak kumakat, papa. Ngam imay kayo matiti opisina. Iso ajak pa'y rumwar. No napatag ti papanam iha, uray no mapan kalatan. Saan, papa? Asikasuan kayo pa'y Di ka mat kayat apanawan latan ditoy. Kan may saan mat nga importante onay ti aramidak kumakat. Kastaya. Wan, papa. Iso nga asikasuan kayo pa'y. Makumikom nga min ni Dan, kat sigurado adi na ka maasikaso. Kastagayam. Wan, papa. Sige, mabit lang ha.
agpatimpla ak iti mainom yo. Saanan, Misty? Di ka nagtaktak pa eh. Sa anak mo't lang agbayag dito'y opisina, anak ko. Apay, adda ka di papanan nyo? Awan mo't kit di. Ngam amangan no umawag ni Panyero Amado. Amangan no kidawan na ti panagsarak mi. Di mo mailibak kanya, iho. Talaga sa balit ti makita ka tigtignay mo no may papanan kinilay ka. Papa, Espesyal launay kan kanilay ka. Saan mo mailimod dayta? saan mo siguro adakas? Saan ka di, Papa? Saan, iho? Anya ko matidakas na. Agyaman nak, Papa. Nga madalang kayat ko asiguraduan kan ka. Anya dayta, Papa? Medyo personal da ito, iho. Kat sapay la kumata di mo tagidaksen. Saan, Papa? Albert, iho. Agayat kakadi, kinilay ka. Anya ti isungbat ni Albert iti amana. Gagayem, di liwayan adenggen, tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinasarita ni Misty ti amana maipapan itinasaw ti Don Kenkwana, nga adda kabsat na. Ngem tinakderan ni Don Fausto, ang nagbidot lang ni Misty itinangag na. Kampay idi, namati ti balasang iti amana, ngem inkarina iti bagina adoktalen na ti pudno. Iti sabali abangir, intultuloyen ni Doña Caridad nga imbulos ti pudno ariknana, ket noan niya ti mapanunot ng aramiden, ket aramiden nalatan. Banag ang nakarkaron ang nagparikutan dagiti kabalay na. Kabayatan na. Adda nadlaw ni Don Amado kani Albert, iso a kinasarita na daytoy. Itagagayem, denggen yu tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sada! Espesyal launay kan kanilay ka. Saan mo mailimod dayta? Saan mo siguro adakas? Saan ka di, Papa? Saan, iho? Anya ko matidakas na. Agyaman nak, Papa. Nga madalang kayat ko asiguraduan kan ka. Anya dayta? Medyo personal da ito, iho. Kat sapay la kumata, di mo tagidaksen, ha? Saan, Papa? Albert, iho. Agayat kakadi, kinilay ka. Papa, Siyak ti amam. Di kagdanag. Awan na niya manamangag mo kanyak no bilang taag paiso ti paliiw ko. Kaya't ko lang nga maamuan, iho. please, Papa. Saan mo adamagan kanyak dayta? Iho? Jak namin kahit nga dasum ka na parikot. Iso mabalin ka di. Saan ta ko man napagsaritaan dayta abanag? Sige. No isuti ko na, iho. Nga mulitak. No anya man tipudno amarikrik-nam, saan ka nga agbabain kanyak? Ikarik asanak tong agbalin alaped akas itisigod. Tandaan am dayta, iho. Sa dino tayan mo, Dan? Siguradom lang ang teraramidam, ha? Jak kayat nga darumswa aparikot. Ti kayat ko, pulido ti amin. Di kagdanag, tawan ti parikot iti magastos. Basta't importante, agbaligi kita. Pasensya kan, Dan.
Amo matasika ang ti amok apangitalkan iti amin. Siya kung ti makaamukin ni Papa. Nalakalaang ti agrason kan kwa na. Ibagak laang nga adda nang ibaunak kan ka. Patyak amamatin ton dayjay. Basta si kaswam ana imbag dayta. Kat aginggat mabalin. Aramidam iti kabiitan apanawan. Tapno makasubli ka matla ang adagos ditoy. Kat saan nga agatap ni Papa. Senyora, adtuyan ti pinaalayo ama inhom. Edi sumlat dita. Matungpal, senyora. Simang. Ibagaman kanyak ti agpaiso. Ha? Anya nga agpaiso, senyora? Pagkaykaysaan kadi. Ha? Nagsasarita kayo kadi. Tapno pagkaykaysaan dak. Ne, apay ko mga aramidan mitikas ta, senyora. Kan anya ko matikarbangan mi. Tapno mairaman kami itikas ta nga ibagbagayo. Babaunan kami laeng kanilay ka, senyora. Saan arumbang mairamraman kami itinuan yaman a personal a mapaspasamak kada kayo, kada Sir Amado. Adda kami ditoy, tapno agserbilaeng kada kayo. Kastalaeng ti akemi, senyora Caridad. Pag iso, panyero, awan tinapatay nga aramida kita. Mabalin tatiag kita. Nasayat nga rod no kasta, panyero. Talaga namnama ko nga umawag ka kahit. Anya? Nagpariknan kanyak, panyero. Siguro, gaputa si ka ti adda iti asidag ti anak ko. Iso kastoy amariknak no kayat mong agsarak ta. Nakasta ka di. Kasano nga rod, panyero? Iti sigod? Un panyero, iti sigod. Alang nga rodan, bye. Bye. Masken nga ganad kami akanayon kan ni Amado. Narigatan. Da kami lang ti makaammo iti pudno. Nasken nga ganad ni Amado iti pamilya na. Kat nasken mo't nga ganada kani Misty. Nana si Mang, ad-ada nga agatap dayjay no di nakmakit-kita. Iso siguro ang nasaludsod na kada kayo ti kasjay. Takanayon ada kayo ti makita na mga asikaso kan kuana. Laika, balasang ko. Iso apanag kunak, saan arumbang alumiklikak kan kuana. Anya ti kayat mo asawan. Naskan nga agtignay tayo iti normal. Pampanunutan ngamin. Amangan no iso ako markaro tigura na kanyak, talumikliklikak kan kuana. Laika. Amangan no agbalin anayas ti amin. No makita na adisnudo aklat tang agserserbikan kuana. Saan ka di? Oh, Di ka agdanag, nana si Mang. Kabaalak matkat. makapaamak matikas ta nga ibagbagam. Makapadanag. Nang runa no kastoy nga agpada nga awan da Senyor Amado kan Albert. Nana, Kasanon no kabilin na ka. saan mat siguro? Nang runa no awan mo ti basol ko. Laika. Kas lang amin nakarkaro o gumura ni Senyora Caridad, no dinak makita amang serserbikan kuana. Kumusta, Tita Caridad? Misty, iha. Naimbagmat na nakaawag ka. Nabayagan na kayat ko ti umawag, Tita. Medyo nagbainak laang. Taamangan ko no kaguradak. Gapo iti naaramid ko iti kalabas. Iha, awan kanyak na jay. Agyaman no kasda, Tita. Iso na lang ang taamangan no kaguradak datito Amado kan Albert. Ne, saan? Apay ko maakagura da kangay. Saan, Apolos? Kasta ka di, Tita Caridad? Patyanag, Misty. Nagsayaatan no kasta.
Kat, kas ka di iti sigod? Mabalinak lata sumarong kardita balayo, tita? Wala, apay kit din asaan. Okay, tita Caridad. Agyamanak no kasta. Ayan ni Simang. Adda iti banyo, senyora. Nasayaat mo't. Sika. Jak magustuhan ti aramidam. Alumikliklik iti trabaho. Madmadlaw kumatkat. Kanayon anisimang ti mangas asikaso iti amin. Di ka agdumag. Kumita ka kanyak, no kasarsarita ka. Senyora. Susweldoan da ka. Isadyak kayat ngagsadot-sadot ka. Naawatam? Huh? Wan, senyora. O anya, ipulong mo maninday to'y nga inaramit ko kan ka, ha? Ipulong mo? Saan, senyora? Tawan mo tirumba nga ipulong ko. Nasayaat. Nalaing kaunay nga agpamarang anak kakasi. Agraraman ka, buisi kakit di a babae. Anyan. Una yan ni Senyora Caridad. Ngamsa na bali. Tinapatag kat di nakinabil. Naululimak dito'y saan ka di, Panyero? Wen nga rod, Panyero. Adada makapagpanunot ta na imbag. Di mo't siya kumalaang tirumbang agpanunot. Tanulob sa tiag sarita. Parikot ko lang tiag dama ang mapaspasamak ita. Panyero Fausto. Agpay sumat saan ka di? Panyero, siyak ti makagapu iti amin. Karamanak nga rod iti parikot. Isuanas ka natulungan kang agpanunot iti rumbang nga maaramid ita. Ang tirigat na, Panyero. Saan ta makapanunot iti nasayaat? Taagpada ta nga adda at tanan na. Gusto ka di? Agpada ta, ang makaam mo anakarkaro nga agbalin a komplikado ti amin. Numaamuanan ti pudno. May papan ka nilay ka nga anak ko. Anya nga rutinas kan nga ramidan ta ita, Panyero. Diyaka mo. Awan pa iti umno a plano, Panyero. Nga mangnamnama ak amaurnos tamatlaang ti amin. Ket agbalin anaurnos ti sitwasyon. Laika, apay adi ka matagtagari. Awan, Nana Simang. Amamu kan Laika. No kasta ti jarmo, adalakit di tinapasamak. Ay, awan, Nana. Medyo nabanugak la siguro. Anya, aginanakamot ngamin balasang ko. Amuyo mat amabainak. Jakayat nga wantir aramida. Tama nga no masiputanak ni Senyora. Agong at lakit di dayjay. Laika, mabalin mo't amapan ka ijay silenta. Tapno awan makakita iti panaginanam. Nana. Kastala ka simple dayta. Simang! Ha, Nana, ayaban na kayo ni Senyora. mabiit lang Amuak no anya ti ibagana. Senyora, mabalin ka di nga agpakuyog akken ni Laika. Tapno... Nalalaing ka kadin ngam iti siyak, Simang. Senyora, Nagsimple laang ti pangibabaw na kan ka. Mapan ka lagumatang ipagpagatang ko ijay mon. Apay anas kan nga agpakuyog kapay. Apay, mono kaya, adi mo ammo ti aramidam. Senyora. No kayat mo, nilangan Laika ti bilinak. Nala, nilangan Laika ti bilinak. Awan gayam ti serbim.
Agbalbalin kan asadot, simang! Nasaysaya atan ti kastoy. Siya kung tinagbati ditoy. Ay, makapadanag ngamin, no nilay ka ti adda ditoy. Tama nga noan niya pa'y ti aramidan kan kuana ni Senyora Caridad. Kabisado ko ni Senyora. Ado dagiti kabailan ng aramidan. Tapno, adda nagsardang alugan iti batog. Inakitaan no asino. Ni Senyorita Misty. Iso, ti sanga ili. Namnamak nga awan ti parikot iti balayo maipanggep iti anak ko, Panyero. Agbalinak aprangkaken ka, Panyero. Diyak kayat apabasulen naktukit di. Anya ti kayat mo asawan? Amo matasipod pa'y iti. Nauyong ni Caridad kadagiti babaunen. Anya? Kayat mo asawan, Panyero. Ululpitan ni Caridad ti anak ko. Panyero, adda kami kini Albert. Amo matasipod pa'y iti, isakitan ni Albert ni Laika. Di na kayat nga dadaka sa mapasama kenkwana. Panyero, Tila ang di mi maliklikan, ket no pagsasawan ni Caridad dagiti babaunen. Dasimang kan Laika. Imbagak da ito'y, tapno di natukid di pabpabasulen. Nga maginggat kabalan mi kini Albert, di mi itulok nga dadaka sa mapasama kini Laika. apay. Amo ka din ni Albert ti amin. Panyero, dua tala nga makamo iti amin. Awanan ti sabalipay. Ngam kabisado meten ni Albert. Sipod pa idi. Talaga ana asidegan ti riknana kadagiti kas kadasimang kan Laika. Papananta, Tita Caridad. Apay ari muarta matlaang. Apaman ang nakasangpetak ije balayo. Di kan agdamag, Misty. Masigurado ka magustuam ti planok. Napintas ti timing ti idadateng mo itay, ije balaya. Saan ka maawatan, Tita Caridad? Maawatam tumatlaang ti kayat ko asawan. Iha, masiguradok dayta. Anya? Basta relax ka lang. Siyak ti makam mo. Kat ipasiguradok kan ka, magustuam ti mapasamak. Mas daawa ka talaga, Tita Caridad. Nga magtalaga kan ka. Rumbag lang, iha. Okay. No kasta ti kunayo. Da kayo nga rod ti masurot, Tita. Jakmat siguro nagbidot iti ginatang ko. Tila ang parikot. Ama ano saan man na magusto ni Senyora ti Maris ti Inyana. Ama ano pambar na lang ti amin. Tapno maitkam iti rason amangungot manan kanya. Makamo ditan. Agawi daketin. Tama ano masiguranan na mangururay kanya. Narigatan. Nakarkaro lakit dingang pugtot tay chay. No bilang Anya ti mapasama ka ni Laika iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sada, insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ribotazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay as sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.